treno regionale per Trieste Centrale in partenza dal quarto binario.